Tua gah a deih teng khut lam. Ut lo hi mawk mate. Ahi hanga, hiah a gah nek theih siuseu gah hi se, tutung pen bel i thulu tel pen tuak mahmah na hi ve ua maw. In, tua hi cianga bangci, pawlkhat bang pen bel nasia lua hi mawk maw, gospel hong pai siate thupi sa, ka lai sai i sia dingin hi hoih in ci ci. Ahi hanga, hong sawt semsem bangci, a gial kidawk ei ci mawk ahi cianga, lawp zo nawn lo thei maw. Ei sawt tua bang lo ma khut beng ziazia phot in. Pawlkhat pen nawk khat a, a hat kei om pong e maw. Man maw man lo, man e. Khatvei khawng kiho leu cin, ahi zong maw. Lawm le gual khawng. Ahi hanga a sung pen, na koi ci thei, na i ci thei. Tua hi cianga pen, bang kisam, gah hoih gah pha kisam maw. Ok, tua leh. Zana i gen mi nam thum, kua tekin ciamteh thei lai. Samhang, tate bang. Zoleng, tate bang. Pahlian, hi mawk ei maw, Samhang, tate bang. Zoleng, tate bang. Pahlian. Maw, bang hanga khat veivei thei napi hangin ah hih zo lo i hiam cih. Tuni-in ah zong hon khat en to lai ding hanga. Samhang, mate. Tentan i pawlpi bup a kah dih cih Samhang hi ta hi cia maw. Tun ei teng Topa hong puak hi ngiat maw, lungdam huai mahmah. Tun hi ei. I neu tung pana i zak maw. Jesu kei tangin si a ci teng khut lam. Ok. Tun i thulu pen baih mahmah maw. Bang hangin Jesu Khazih si hiam. Minute 3 lian maw, Sia Pau minute 3, minute 3 thama na koih inla, minute 3 sung bangzah zo zo. Jesu bang hangin hong si hiam a phi maw. Khat, nih, thum, na kikum pah uh, tua, tua, tua maw, hiah, Nu Ciang no na gensak pah ziahziah ding. Ate, i takah, didim maw. Huai. Huai maw. Ok, lungdam ei le. Tua le hi takah kua ding. Pa Khup maw at ding. Ok, na at pah uh. A tam thei dei. Minute 3 maw. Ready maw, ready. One, two, three, ci pah dih. Thama, thama. Na kiging uh, na kiging uh. Bang hangin Jesu hong it hiam. Jesu hong si hiam. Hih pen neu tung pan a i zak ahi ve. Tua cianga, ka at ding thei keng ci lo ding, lu khuat khuat lo ding. At pah ding, ok. A pa lo om thei lo ding maw. A baih mahmah khat ahi ve photphot ah. 20 minutes hi la de ha, three. Ma pan kai suk o. Siapa, sin mu. Okay, ready. Okay, ready maw, go. Okay, minute 3. An man lo te bel, piangthak lo a tuat pah ding maw, okay, okay, ki pa, pa. Hi lam ten nih ngai, ki-etsak thei lo ding. Ki-ettehsak thei lo ding, en pa ua vek pua gen ding. Hi tawh kipan photphot, tu ding, tu tung cial pi bel lamdang. Na ngah ngei lo khat na ngah nop leh. Na hih ngei lo khat hi, hi lian ahi ve. Nidang ai le pen siate gen ei ham, i ut le lusu. Na sela, phot zezen na maw, okay. A ki en deuh, a gol deuh na, a gol deuh in a, no a neu tiutiau luai a tawm khat. Oi lo lo, phamawh lo. Hiah om beh lai. Lei ci ta lei lai ding phamawh lo he. He, na hi zizia lai vo he. A gol zaw deuh in na at beh ua, a gol zaw deuh in mi sim theih din maw. Nei deuh ua tawm khat ma. Man bilu khawng tawh hi cih kei na. Song thaute dan a, tua dan hi lo ding. Kikum ding e, khat bek puma sak lo ding maw. Tua i deihna hi, i vekpi a i mutsuak om lo ding. Lawmten thum ngah tai, hei. Minute bangzah cian lai? Okay. Bang hangin Jesu hong si hiam? Na do vai hi pen thupi mahmah e. Sang lel lo ding kisa na sela. Tua man na man uh zong man ta ci pah ding maw, ko man hi ziau ding. Okay, no man maw, okay. Okay, minute 1 om lai e. Dangte, na man uh leh. Khat le khat khawng na nung khawng na kimeksak thei. Liang za. Tutung tentan bel no cial, pi bel na se luai ta nuam mahmah. Okay, no man maw. Lian leu leu, okay. 33 maw? Papiten bangzah ngah? Guk. Nupiten bangzah ngah? Tuni pen bel. Hi e, i nasep i op buang a pen i nuntakna kikhel ding kisam e maw? Nasep i op buang. A khuan phal lopi pen ngah buang. Ok, lungdam ei. Na sia ei, tua leh koi lam pan pan ding? Nupite maw? Ok. Gen pah leh. Mai tawh, mai, mai, mai. Hi lele, hi taka, nai, nai, nge ngai uh. IVECO Group 1 ah, leitung, number 1 mate, leitung mite a ding, a nihna vangam kahna ding maw? Cia a thumna leitung mite hong itna hang maw? A lina Pasian in leitung mite ama lim le mel a hong bawl manin hell i tun ding pammaih hong sa maw? Ciang thum li, a ngana Adam hanga mate mawhna nam khat hanga hell i tun ding hong phal lo. Ok. Na sia luai siam lua maw? Topan thupha pia in aw, khutbetna pia ni. Ok, a dangte gen vua guai, tua pen i basic hi, i level. A masa pen pen a man kei leh a dang teng khempeuh lem lo de cia maw? Na sia luai. Matza hi lian ei. A dangte a mai-ah, mai-ah lak ding maw? An na hih uh pen a sim bek hi lo ding in ah lak e, mun khat ah hua lampang maw, koi tak. Ai, khai maw? Ok. Tua dan papiten den khai phei bo maw? Ok, sim bo le. Kei mawhna tang dingin hong si. Kei mawhna tang, ok. Lai Siangtho sungah Pasian kammal tangtun nading. Tua ciang leitung mite hong it luat man. Tua le hong piak nuntakna hong it luat man. Na leitung mi khempeuh lametna thak om nading le Pasian kiang i tun theih nading. Ok, Pasian kiang i tun theih nading. Siam luai guai, matza. Pia leuleu ni. Khutbetna pia ni guai. Tun papite. Hiah mai mahmah, mai ang tawi uh. Tawi kei leh. A chan sim kei leu cin lungsim sa suak khat khong behlap thei nai ciang uh a na teng mau. So, so. Lai, so, so, te mawk ai ciang. Hi wa le. Bai ken cia hi a mu. Sia, sia, a sim, a man hiam a takpi ma hiam ci. Nambat khatna, Pasian in ama lim le mel, ama design a hong bawl ahih manin ah ngit lua mahmah hi ci maw. Ok, na seng. Nambat nihna, ama i khutma a hong bawl ahih manin ah midangte, pasian dangte, Satan khut sung i tun ding pen phal lo hi ci maw. Ok. A thumna ah, Pasian in ah ama dingin ah, bangci dih a, hong tuam bawl ngiat. Ama i gamluah dingin ah maw. Ama dingin ah hong tuam bawl ngiat le ngangtana hong vil ngiat minamte hi hang ci maw. Tua ciangin ah a ton, amah tawh a tawntung a, ama min phat ding ngiat le ama ding ngiat a hong teelte hi ci mate. Tua ciangin ah, hell gam a luah ding hi lo in ah, vangam a luah ding ngiat, vantung a ama i gam luah ding a, gam luah zangpi a tate hi hang ci maw. Tua ciangin ah, Pasian in ah leitung i nuntak sungin ah a sia le a pha, a hoih le a hoih lo khentel thei ding ngiat a, ama i Kha Siangtho khuak guan hi ci mate. Tua teng hisak ung ei maw. Ka le, papite ne dah keu cian a tawm uh hang. Khutbetna pia ni guai, matza hi leuleu ei. Ok. Tun papite na, no a talai in cin maw. A nuai-ah na at tan un, na bang khat at tan ci, na kui phei un la maw. Na kui phei un la, khala dang khat tek na kilaih uh, khala dang khat tek maw. Khala tua pen nupite pia ci dan maw, khala kibangsak lo ding. Tun a level a kah dih tai cia maw, khala na kibangsak kei uh. Ok, ready maw? Siam lo ci. Ya, nupi group 1 ten maw. Nupi group 1 ten na lan la, na bang ci ding na hiam cih leh, na at loh na teng uh pen. A pang a, mien na tan la maw, he mien na tan la na hih kingkeng phot uh. He a khala kibangsak lo ding. Mien na ta un la, he a masa pen mien na ta un la. He mien tawh a lang a maw, a lang tektek ah, na at na sa tektek uh at khawm ni maw. Ok. A eng pen a kimu zo hia, kimu zo pha lo hia? A san a lem zaw dia. Oh, orange kimu thei lo maw? Ok. Oh, green bel lem maw? Ok, lem ci. A vom na deuh le a vom kingai. Ok. Ready maw tun? Tua pen bang hangin Jesu Khazih si hiam cih maw? In tua a pangah na ci uh leh no. Hi taka tua a masa pen bang hiam cih leh no hi na kikup masak teng uh maw? No a pen papa theology. Hi sa ve. No a pen nunu theology maw? Mama tun pen bang hilh nuam ka hiam cih leh Paul's theology. Paul uh i theology maw? Hih pen Korintu nihna a lian 5 a neu 22. Korintu nihna a lian 5 a neu 15 maw? Sorry. Korintu nihna a lian 5 a neu 15. Simkhawm dih ni maw? Khat, nih, thum. Ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in a kihingsakpa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a hong si hi. 16na. Tua ahih manin kote in mihingte ngeina zia tawh kuamah ka en nawn kei uh hi. Khrist mahmah zong mihing lungsim ngaihsutna zia tawh ka et ngei uh hangin tu-in tua bangin ka ngaihsun nawn kei uh hi. Hih mun santakah ama hangin a nungtate, ama hangin a nungtate a cih takte, amau a cih, ama a cih pen bang hi ding? Kua a cihna, Jesu hanga a nungtate maw? Amau ading nungta nawn lo ding cihte bang cih nopna? Ei adinga nungta nawn lo ding. Tua khit takte amau hangin si-in a kihing kiksakpa kua hi ta tua pen? Jesu adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah hong si hi. Hih pen Paul uh i theology maw? Ok, tua leh Paul uh i theology ah bang hangin Jesu hong si hiam? Paul i muhna na at kik le lo a pang a maw? A kilamdanna bang maw, tuate gel. Tun pen na at kik dih uh bang, hih Lai Siangtho na simna tungtawnin Paul in bang hanga Jesu hong si hiam cih a phi maw, hih na hihna tungtawn ah hi ding. Tua khit takte tua na at khit tak uh teh, dena ei at teng tawh bang kilamdang hiam? Bang kibang a bang kilamdang hiam? Khatvei lai maw? Na dih uh na tel uh hia? Khatna hih Lai Siangtho en kik dingin ah, hih Lai Siangtho kikum dingin tua hi leh Paul i muhna Jesu bang hanga hong si ai tam? Paul uh i muhna maw? A dang en lo ding, hih bek en ziau ding. Korintu nihna lian 5 neu 15 maw, 16. He, tua bek en ziau ding. Tuate a nuai-ah ei theology, ei i muhna, aw, dena i at teng tawh Paul uh a bang kilamdang ai tam? He, i atsa le Paul uh a tehkak ding. Suak ve maw? Tua ciangah Thuciam Thak sungah thugen khempeuh i gengen pen kua hi ta? Sawltak Paul ahi ve. Thong sung nangawnah ama hih lohnapi Pasian ading a sem ngiatngiat, thong sungah kisat inah tua kawmkalah bang na ci zo, thu na ngen zo, la na sa zo. Tua khitte bang ci, thong sung pan na lungdam tawntung un na ci zo. A hiang ei pen i utna America tungin phunphun lai ci mawk pen a foundation khat kilamdang thei de, inn bang ai leh. Hia guai. Tua ciangah hih a foundation a man kei leh a tungah bangbang i lam zonga hoi ding hi ta. Hi tel diam? Tua leh na sep dih uh bang ai ta? Khatna ah hih sim kik ding maw, hih sim kik ding inah Paul i muhna le bang ci, ei i muhna bang ci, bang kilam he. Paul ading inah maw, Jesu bang hang si hiam? Tanga sak kik lai ning maw. Paul's theology maw. Hi taka mirror display ang hi ziau ning e. Mu thei. Tua leh a Mang lai bang khat sawn se dah lel ni na. Ngaihsut ding pen bang hiam cih leh, khat Paul muhna ah bang hangin Jesu Khazih hong si hiam? Nihna ah dena maw, ei bawlsa bang hi ta, papa theology le bang, nunu theology tawh bang kilamdang hiam? Papa theology le nunu theology tawh bang kilamdang hiam? Na sia lua ei. Tua ciang kimu thei mete guai. I bawl ding hi tegel, khatna le nihna ang dawng kik leuleu vawle. Paul muhna ah bang hangin Jesu hong si hiam? Hih pana a man kei leh a dang i lam khempeuh hoi mang dih ta. Se. Na sia lua maw? Ok. No simkhawm thei maw? Paul i muhna bang hi ding? Hih pen a tunga teng sim pah ding maw? Hih a tunga sim ni cia a mun dang la lo ding. Laisiangtho dang lem kul lo maw? A tunga sim in. Tua bek hi cia. Ready? One, two, three. Minute 3. Na sia mah, na sia mah mai guai. Paul i muhna bang hanga Jesu hong si hiam? Tua khitte a thupi mahmah hi, Peter i theology zong sin lai ning maw? I theology a man kei leh i practice kicin. Theology cih pen hong zui pak ua leh thei, um, pulak, sempah. Khatvei lai bang ai ta? Thei, um, pulak, sempah. Khatvei lai. Thei, um, pulak, tuate bang, sempah. Tua leh hih thei, um, pulak, sempah lakah i theihna man kei leh i upna bangci pah ding? Man lo pah ding. I upna man kei leh i gamtat kampau bangci ding? Man lo pah ding. Tun tua dinga gah hoih gah pha hi zen ai maw? Hih nam li na ciamteh uh maw? Thei, step khatna thei. Tuate bang, um. Tuate bang, pulak. Tuate bang, sempah. Tua hanga tutung i cialpi pen bel bang hiam cih leh biblically based, Lai Siangtho a ciah kik ding. Systematic theology ciang bek hi lo ding maw? Mi theology sa khat a thun hi lo. Lai Siangtho in bang ci hiam? Tuate practical, lettui a sem ding. Biblical and practical. Tuate gel thupi sak mahmah ding maw? Ok, tua ciah biblical theology, Paul i muhna bang, Peter i muhna bang. Ok, five, four, three, two, one. Maw, tu nong mek kik ding hei. Five, four, three, two, one, go. Maw, khatna le nihna dawng ding. Hi mai, tang tha pe ding maw. Tuni pen bel. Tun pen i sung kua pana dat man ci ciang bel lo tua pen bel. Ai, lungdam hang ei, ina hi pen. Hi ci leh ngat ai ciang. Ina hih Paul i hilhna sungah en leng piancilna le mahte sungah kipat lamte uh kawk pian maw. In bang hang hiam cih leh piancilna sungah mi khat hangin ah sihna, leitung mi khempeuh sihna hong piang maw. Ahi zongin ah, i Lai Siangtho, thuciam thak ci ni mate. Tua sungah, Topa Jesu hangin ah nuntakna ngah cih tua ama i muhna hi maw. Ama i theology ci ni in ama i hong piakkhiat thu ko i muh, ko i kikupna tua in ah mukhia ung in ah. Ahi zongin ah tu hun tak ciangin ah ei thu um mite in ah eite tang dingin ah Topa Jesu hong si cih pen Paulte i theology bek a zui hi lo in ah ei mahmah i theology tawh Topa Jesu nungzui hi hang cih tua pen i san manin ah, tua nuntakna sungah a nungta hi hang cih mate. Tua ciangin ah hih Jesu nungzui i cih Topa Pasian i mite i hih nak leh a beisa i nuntakna, piancil lai-a i nuntaknate nusia in ah thuciam thak sungah i nuntaknate kilaihsak ding hang a, Jesu a um mite i hih nak leh i nuntak i gamtat pen kilamdang ngiat ding hi cih tua pen ama i character a theology pi hi cih tua ko i kikupna hi in ci leh lungdam ei. Paul muhna pen, i nuntakna pen ei a dinga nungta lo ding maw. Hih, Korin nihna a lian 5 a neu 15na a gen dan mah a, i Pasian a ding nungta ding, ei i nuntakna pen ei a hi nawn lo in ah hong nei, hong bawlpa a dinga nungta ding. Tua leh, Paul in ah ama singlamteh puan a Jesu etteh ahih manin ah, ko den a komau i muhna Pasian bang hang, Jesu bang hangin ah hong si hiam le Paul i muhna bang hang Jesu ei a ding si hiam a cih pen bel, a vekpi ma phial in kilamdang maw. A hangin ko bang hi leh a den a ka gensa mah bang vua, Pasian in ah ei, leitung mite hong it luat man cih dan le kei hong it luat man hi zong kei mawhnate a puakhia ding a, hong si hi ahi zong ama hong bawl, hong itte hong tankhia ding a hong pai ahi zong mate tua hang a si cihna hi hang. Paul muhna tua kilamdanna pen bel Paul in ah pen i nuntakna pen ei a dan a nungta lo ding in ah Jesu a dan in nungta ding. Tua hi inteh ko a, lungdam ei leh. Okay, group masate khat na teng pai vua leh. Nih, hong kiphat leuleu vua lo lo. Ko Paul muhna maw, ka kikupna, Paul in pen Jesu Khrist itna thei ngiat maw, tua ahih manin. Cia a nihna pen, Paul muhna pen leitung mi, Khazih ei tang dinga hong sihna mu ahih manin, Khazih a dinga a nungta ding pen amah bangci anga pammaih sa lo maw. Topa dinga nuntak pen thupi sa. Ko den a ka kikupna tawh ka ngaih ka et kak uh ciang pen ei leitung mite pen ei a ding huaihamna bangci anga Paul i Jesu itna e theih zah mate, kitel lo mate, cih pen a thakin mate, tua etkakna muthakna. Lungdam. Okay. Okay. Na sia mahmah ei guai. A mak vekpi in a mat za ngai mate guai, thupi ei. Tuni takah khat vei en lai leng maw, amah hangin a nungtate cih simkhawm lai ni maw le, khat, nih, thum. Amah hang. Ok. Sawltak Paul in bang ci, amau adingin nungta nawn loin. Ahi hang ei tu ciangciang pen bang ai ta, Jesu ka damna, Jesu ka hauhna, Jesu vantung ka tunna. Tua pen level 1 maw. Tua sang lo a hih teng kitung lo. Ahi hang Paul uh pen tua sen bek ahi ta hia? Hi nawn lo. Level 2 ah na kalsuan e. Aman pen Jesu kei ading cih pana kei Jesu ading. Tua a man masiah pen pawlpi sung khawng khasia den dih pong nai ve. Nang deih dan a kipai lote kikhasia ding. Innkuan sungah zong kei Jesu ading cih foundation ci ni maw, inn bang a lam ih leh tua a man masiah kihoi den ding, kituk den ding, haksatna tawm khat ahih leh ka khitui hi den kei ding maw. Haksatna ka tuahte lungzuangin, a kei leh lungnemin, thanemin ka om ciang hi den ding. Ahi hang sawltak Paul a pen bang, a masa penpen a bang, ama adingin nungta nawn loin. Tun khat veve i khasiatna khawng ngaihsun leng, Jesu ading ka ngaihsutte ka khasia cih maw, ahih kei leh keng kituat cipawl mahmah thuak zo keng cih tam. Kei tam e, tel diam? Kei cih lungtang a tam man. Tua hangah tutung i cialpi pen gah hoih, gah phat, gah nanga a basic foundation pana kipan e. I tel diam? Tua leh ei a ciangciang bel sia lo e. Ahi hang tua tawh leitung lokadan cihna, leitunga haksatna i tuah takte kei ading cih ciang tawh kinawk zo lo. Tua hangah sawltak Pawlte pawl in bang hanga na nawk zo? Amau level 1 a na om lo, level 2 a na om ta. Tu naungek khat ading ci nei maw? Ya, nu ci amau pen bang ai ta a min? Ha? Deborah mate. Kum bangzah? Kum 3 ai ve maw? Deborah adinga ci ni. Hih na khat ci mai ni. Ama i backpack ci ni, khualzin bang hileh a pua zo dia? Pua zo lo dia ve. Ama backpack a zat khop ding. Ahi hang nu ciangin a pua zo dia? Pua zo ding, bang hang? Amah nu ciang pen picing. Ya. Ahi hanga Deborah pen naupang ahih cianga aman ama adinga, naupang adinga ama i puanza a puak khop ding pen ama dia gik lo ta. Ahi hang nu ciang a dia bang ci ta? AACC gik lo hi lai maw? Tua kawmkal ah bang pua thei lai. Khualzin ding bang hileh a zan puan pua thei. Tua hi takte a sun an ding pua thei. Tua hi takte a kizepna zong pua thei. L'Oreal khawng zong pua thei. Tuate puan tuamtuam zong pua thei. A hang bang pua zo ta i tel diam? Tua hangah ei mite a diakdiak i picin theih lohna pen i theology cin i theihna limlimah Jesu bang dia hong si i cih pen tutan vei a kigenna kei ading, kei ading, kei ading, nang ading, kei ading, kei ading. Ahi hangah ei pen Jesu ading cih level a khangto lo i ciangah maw? Tua hangah bang ci hiam cih leh, tun Deborah pen diaper teng lai hia? Teng lai, diaper teng laite pen bang kici? Naungek kici he guai. Ahi hangin ah Deborah i pa pen bang ta min? Lang maw? Pa Lang ci ni. Pa Lang in diaper teng lai hia? Teng maw teng lo? Teng nawn lo hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah tun bang dia Deborah in diaper teng lai? A naungek lai mana kitengsak maw, ahih kei leh amah le amah a kitheng thei nai lo mana kitengsak? Kitheng thei nai lo hi mawk ahi maw? Bang hang cih leh diaper teng kei leh zun ahi zongin ah, bang ahi zongin ah, a utna na bang ci ta? Tha ding e. A kikem thei a? Kikem thei lo. Tua ciang pawlkhat bang ci thei ta? Kei maw, nupi pawlkhat bang, kei bang ka kam kikem zo mahmah lo cite pawl bang sen? Diaper sen hi. Mi lak khawng a kilawm lopi khawng i heh leh bang ahi dia tua zong? Diaper sen hi lel ahi ve. Tua ciang meeting khawng mah diaper hawm nong ding. Diaper hawm lel ding. Na birthday din diaper. Bang hang cih leh amah le amah a kitheng zo nai lo ahih ciangah maw? In tua hangah bang a cih kul, a na duh leh nu a cih kul. Mate, ahi a guai. A dai len nangawn te zong bang ci ta? Nu, mi khat tungah kinga den, kinga den, kinga den e. Tua pen level 1 Christian, diaper Christian. Hong zui vale, diaper Christian hi nawn lo ding. Daddy Christian hi ding. Hi sai maw? Daddy pen a pa hi ta ciang a pa na innkuan sung nangawn a van zo ding Topan deih e. Ei hang ei tu dong mah bang ei ta, diaper ki-uk. Tua ciang Topa aw, nong ngek bawl hi cih khong pen kideih mahmah e maw. Nau ngek dia Topa nong deih lo, a khang cing dia hong deih. Tua ciang gah hoih gah pha i gah theih nanga pen diaper tawh kingah lo maw. Ei lakah diaper Christian i om hia guai? Om hia, om nai lo. Om, om lo. Ok. Tua hanga hih takah bang na ci ta, 16na sim pah nei guai. 15na maw. Amau ading nungta nawn loin, tuate bang. Amau hangin a cihna pan. Amau hangin si-in a kihingkiksak pa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin a mang si hi. Maw, kua adingin nuntak theih nang? Hih ta nam nih na ciamteh uh, nawn lo cih leh, hih takah theih nading maw? Kua ding? Nungta nawn lo. Hih amau a dia nungta lai i cihte pen bang hiam cih leh baby Christian maw, angsung tawh om. Tua ahih manin hih mun hih takah i et takteh Paul uh pen bang sen hi ta, diaper Christian maw, daddy Christian? Daddy Christian maw. He, tun pate na bang ci ta, a tate a dinga na sem hi ta hi ve. Amau a dia kikhual hi nawn lo maw, a tate a ding. Tua mah bangin ah tuni-in ah i nuntakna sungah, ei i nuntakna sungah hih nam li na ciamteh uh, thei, tuate bang. Um, tuate bang. Pulak, tuate bang. Sempah, khatvei lai. Thei, um, pulak, sempah, khatvei lai. Thei, um, pulak, sempah maw. Thei, um, pulak, sempah. Tua ahih manin ah level 1 Christian hong ci khawm ne lu guai khat. Level 1 Christian a pen Jesu bang ai ta, kei a dingin hong si hi. Hih pen i neu tung pana za den i cianga Jesu kei a dingin si hi cih pen gupna thu pen hih bek sa hi zen hi ve. Tua hanga kem kibawl bawl in bang ci, kem a man khit takte bang ci, i gupna san pen hoih lua mahmah in ah, mawhna i bawl bawl zonga bang ci, gupna tan lo ding cih ciang sen tawh hi zen hi ve. Tua pen level 1 maw, level 2? Level 1, level 2 ah tun nang pen Jesu in hong tan khin ahih teh, Jesu in nang a dingin mate hong si bek tham loin nang tung pan lametna lianpi hong nei hi cih ding. Hih dan i za nge guai. Topa'n ei pen it tak lopi hong it bek tham lo a, ei tung pan lametna mal khat zong nei kilkel lo a hong tan. I za nge guai. A za ngei teng khut lam. Man dek suai lo maw? Hong zui vua leh, Topa'n lametna nei lo a hong tan hi lo. Lametna lianpi tawh hong tan. Tua pen kitel lo ci ta, kitel lo ahih cianga i theihna man lo, i theihna man kei leh bang man lo? I upna man lo, i upna man kei leh i gamtat i kampau man lo hi ta hi ve. Tua hi cianga kicing lo suak ve maw, a man lo bel ci liang kei nin kicing lo. Tua hanga ei pen bang sen? Diaper. Ok. Tun pasal limlim pen hih lam ding hi guai. Tuam khat sem maw. Ok. Na sem mahmah ia, na pai maw. Vai ta, tuni thulu pen vai ta, na ngah ngei lo khat. Na ngah nop leh bang? Na sep ngei lo khat. Na sep kul hi maw. Tun, tuni, tua hi cianga maw, dente sang dawn dingte zong na dawn pak ding, tua teng pai kik ding. A hang pen bang hiam cih leh i sin ding pen nak thupi lua hi zen ai maw. Tua leh tua ciangciang maw, i sinna ci nei. Tuni ah an huante zong tung ta hi maw, kai cia maw. An bek bek lungsuam sak sam kei un la. A thupi zaw kisin zaw kai te maw. Ci nei, an huan phoih pawl na theihsak nop uh ko. A masa sungin bang na hih ka hih uh hiam cih maw. Tua gen di vua leh dena i sin masak tungtawn leh hiam maw. Bang hiam cih leh level 1 ah bang, Jesu bang ci, kei a dingin bang ci, hong si hi. Level 2 bang ai ta guai. Simkhawm ni. Kei a dingin nungta nawn loin, tate bang. Jesu bang ci, hong si hi. Tua pen kua a, sawltak Paul a kei a ding. Tel diam? Tun gentehna na ci ni. Hi takah, hiah i nupite nih ding photphot deuh leh, Nu Ciang le Nu Nem maw? Mary maw? Nu Ciang le Mary ci ni leh pai leh. Nu Ciang le Mary ci ni. Papite na ci ni maw? Papite na na ngaihsun dih uh le maw? He. Hia le. Kei cih bangbang na gen uh maw? He, Mary, he. Ka pasal pen. Ka pasal pen. Kei a ding hi. Kei a ding hi. Okay. Nang pen, kei pen, ka pasal a ding hi. Kei pen, ka pasal a ding hi. Koi level sang sa zaw, papite, numeite, nupite pa lo maw, khat vei lai maw? Ka pasal pen. Ka pasal pen. Kei a hi. Kei a hi. Kei pen. Kei pen. Ka pasal a hi. Ka pasal a ding. Koi nupi thupi na sa zaw a le? Nu Ciang, he, ba thupi sa zaw, ba thupi sa zaw, gen uh. Gen uh, papite khansa thupi maw, koi. He, tuni pen a foundation i cialpi pen i theih dan ahi kei leh. Tang, hi lo, tangvalte in gen thupi zaw. Papite in nak gen leh, inn pan a kivik ding cia. Okay, okay, gen lai deuh, he, bang hang, he, photphot ah, he, amah pen tua tak lol lol a gen theih hun hi zaw. Oh, itna a neite kipiakhia zaw phet maw, amah. Mi a la hi lo na. He, tun a min in gen lo din A le B ci photphot ni maw. Hih pen A ci ni maw. A in a bang ci? Ka pasal pen kei a hi. Kei a hi ci cia bang ci, ut bang ma pasal bang ci thei? Sawl thei. Pei thei. Okay. Kei pen ka pasal a ding hi. B maw? A le B bang kilamdang? Gen uh. A i lungsim puak zia dong bai. Hong it zaw suak lo dia. A in a pasal? Kai zaw. A in a pasal kai. B e? Kipiakhia zaw. Kipiakhia zaw. Okay, lungdam ei. Papite ne le. Cio le, A namdan deih zaw maw, B namdan deih zaw? Na se loi. Gen uh, gen uh. Dena Mary hi maw. Inn tun tua pen, tua pen. A tavuai maw, inn tun te kiphul thei lo maw, hin tua pen. A in a bang ci, a lungsim bang kilamdang sa? Ama muang bang ci le, aman sawl nuam zaw. Sawl nuam, nang mah lo. Khut pen na pen e guai na se lo. A in pen, a pasal ut bang ma sawl maw. B ne le. B ahi le. A pasal ci bang bang. A pasal tungah upna nei, muang. Muang. Tate a pasal ci bang bang. Zuih zawh sawm. Okay. Tua le, amau tegel A i lungsim puak le B lungsim puak zia. A pasal i, maw, a pasal i thu kuan mang nuam zaw ding? B in. B in bang hang? Ama, a pasal tung ki-ap zaw. Ki-ap zaw, tua lian ahi ve. A yang a, A in pen bang ci ta? Kei a hi. Lian a cia. Ka pasal kei a hi ci lian a ciang a, a pasal cih khat zong bang ci ngam nei ta? Ut kei leh? Nial. Nial ngam. Tua pen a nial loh mana amah kiteel suak ve maw? A taktak a ka ci lo. Khut pen na pen ei guai, thupi mahmah ei guai, nuntakna sungah maw. Ei koi level i hiam i cihcih maw? Tua hanga haksatna khat ahi zong tuak leh i buai det kei na maw? Lem hiam? Tua leh amau tegel citizenship ci ni maw? Citizenship ngah, US citizenship ngah maw? Ci leh. Hih US gam mi. Hih khin ka hih manin. US gam in. Bang phattuamna hong pia ding hiam? US gam mi. Hih khin ka hih manin. Hih gam a dingin. Bang phattuamna pia thei ding ka hi hiam? Gam mi koi hoih zaw, A maw B? Bang hanga B hoih zaw? Gam a dinga piakhia. A in pen gam bang ci ta, gam pana ngah ding. Koi hoih zaw? Ei mite koi ciangciang a om? A. Okay, lungdam ei, khut pen na pen ei guai na se lo. Thupi ei maw. Tu kha lamah i buaibuaina a foundation pan maw. Tutung pen bang hiam cih leh i kipsuak nop leh bang hiam cih leh i Lai Siangtho mate, tutung a i thubulphuh pen biblical le practical i cih maw. Nidanga pen theology khat in mi a khat bek la lai, tua na hi lo zaw inah sawltak Paul i cihte pen a bulpi Lai Siangtho a dai cia maw. I tel diam? Na sia mahmah maw. Tua leh papi ci leuleu ne, papi nih volunteer ding ding vole kuai. Ok, Sangpu le Khual maw. Ok, ya le Sangpu le Khual ci ni. Sangpu le Khual maw. Ok. Tun hih Paul a pen bang hiam cih leh kei a ding nawn lo Jesu a ding maw. Ok. Ci leuleu le ka zi pen. Ka zi pen. Kei a hi. Pa Sang maw. Pa Khual. Ok. Kei pen. Kei pen. Ka zi a hi. Hi se maw. Le mi, nupite koi thupi, koi dan pasal na deih zaw a le. B. Bang hang a B deih gen dia le. Bang hang a B dan deih zaw. B ka deihna pen zi tungah kipiakhia zaw. Kiniamkhiat zaw ding suak ve. Yeah, a zi it zaw suak ve. Na sia lua maw, a zi bangci it zaw maw. Ok, tua leh A i ne le bangci ding. Gen dih le A na. Ka zi pen kei a hi, hi lian ai cia. A deih banga sawl kawm thei. A deih banga sawl kawm thei. Na sia lua maw. Tua leh Jesu kei a hi i cih leh kei Jesu a hing. Koi bangci zaw? Koi i kizopna thuk zaw ding? Kei Jesu a hing maw. Ok, lungdam ei, vekpi in tu kik ni leh. Nuam ve mete guai, na sia mahmah ei. Jesu kei a cih leh kei bang ai ta? Jesu a maw. Tua tegel i level pen a nih donga a santoh ding thupi. Tel diam? Tun exercise khat bawl lai pak nin maw. Lai da khat na hawm kik ko. Sa na, sia ban maw. Bang hih ding na hiam cih leh level 1 in a pen kei cihna lungtang bulphuh maw. Level 2 in a Jesu a ding cih bulphuh. Ci ni. In. Ok. Tua ka sa mahmah ding maw. Lai a dan. Bang hiam cih leh tun ei ngiat in i septe bang ci ta, i sungah lut hia? Lut ai ve, kithei suak maw. In, tua leh ei mite a tamzaw koi a kiom lai ta, level 1 a kiom maw, level 2 a kikahto ta? Ha? A kikal a. A kikal a kiom ci maw. Ok, tua leh tun en ding in a maw. Na laidal uh pen a langkhat tuak a nei zaw, a langkhat ah na dei ding maw, dei ding. Dei ngiat ding. Pang le pang a dei ding. Hi suksuak. Ok. Tun. Tun numeite na bang na hi ding na hiam cih leh papi khat hi ding maw. Numeite in papi hi ding maw. Papi, inn papi ahi zongin ah tate hi phial zong maw. Hi dingin bang hi diam cih leh level 1 a nungta lai kei, Jesu kei a ding a kici papi khat i nuntak zia. Level 1. Tate hi la a pang lamah level 2. Kei Jesu a hing a ci papi khat i maw. Gamtat zia kampau hiang a sak kik lai ning maw. Papi maw. Papi ten pen nupite level 1 le level 2 bang kilamdang hiam ci maw. Ok, tua, hih pen kiviksakna bel hi sam lo maw, a hiang a. Ok, hih takah na at zia ding uh maw, hih khawm ni maw. Na sia lua hi tai ve. Papi ten kawk nop zong hon khat om ni, nupi ten zong hi ding maw, hih pen. Hi lo na, tua pen. Dente, na gen uh teh tua in tua ci ci se lo ding, tel diam? Na gen uh pen a gen in khat hi ziau ding maw. Tua leh na at ding uh pen bang hiam cih leh level 1 maw. Jesu kei a hi a ci khat. Le level 2. Kei Jesu a ka hi hi a ci hi tegel maw? Level 1 le level 2. Jesu kei a hi ci le kei Jesu a ka hi hi maw? Tua ciang hih lamah bang hi ding nem ci le nupite in level 1 nupi le level 2 nupi a kilamdanna. Hih takah bang thupi sak ding nem ci le a dangte na nupite na bang hi pah ding, papi hi pah ding. Level 2 a ten papi hi ding maw? Tuni-ah limtakin ah gen to pah ding. Bang hi ding hiam ci le hih takah muhzia, muhzia, ngaihsutzia maw? Koi dan a ngaihsun? Lungsim puakzia. Tua khit takteh kampau, gamtat maw? Zi le ta hi zongin ah, pasal le tate tawh kizopna ah koi dan a hong pau citciat hiam ci maw? Hih tua no hih takah hi ding. Level 1 papi le level 2 a kilamdanna suak ve maw? Tel thei diam? Hih takah na ngaihsut dih uh pen bangteng om hiam ci leh, tua danin ah, a zite gentehna bang tua kampau sa in zingtho hi ci ahi zong maw? A zingthawh pan bang hi ding? A lup dong. A zingthawh pan bang ahi ta? A lup dong tua pen bangteng gahkhia hiam? Hi zen ahi maw? Ok. Hih takah zong level 2 ah zong tua dan mah hi ding. Tua dan hong kilamdang ding hi ci maw? No i muhzia. Tel diam? Zingthawh pan. Papite na nupite at ding hi ven maw tua? He, papite na nupi at ding. At ding ina, nupite na papite a sep ding teng uh ci ni maw? A sepsa teng na muhsa teng uh tua dan ding hi pen. Piangthak kei teh ci kha leng la, a kipiangthak vive. Hong kivong amzah dong ding a piangthak ngai si zen ni. Tua ciangah ahi hang bang gah gah i hiam maw? Tuni a thulu pen mai ta, avocado Christian maw? Avocado pen a pualam pana hoih napi in sushi tamate bangin e, hi a taklam a a muatte bang hi teh kap nuam kei uh e maw? In tua dan mah Topa in ah tutung gah hoih gah pha hi mawk ahi cia tua dinga, dena pen bang ahi ta i exercise masa ah Jesu hong sihna pen kei a ding, kei a ding, kei a ding ahi ve. Ahi hang sawltak Paul i nuntakna sungah ama a ding hi nawn lo, mete kei a ding nawn lo, Jesu a ding cih dongah a tung. A nih a bel kisam maw, level 1 tung lo a level 2 ngah lo. Ahi hang level 1 bekah na om lai leh tu dong mah ang sung bek thei dingin, Kha Siangtho gah cite gah lo ding na hih ciangah tun, level 1 ciangah a nungta kei a, Jesu kei a hi ci-a ama thu thu a ta khat leh level 2 nupi ahi zong papi ahi zongin ah, level 2 ahi zong nupi pen bangci koi danin ah maw nungta hiam, a zingthawh pan a lup dong, ama muhzia, ngaihsutzia, lungsim puakzia, kampau, gamtat, bang sem masa hiam cih khawng ahi zong maw? Level 1 a pen piangthak napi in ci le sa in uk mahmah lai. Jesu a ding hi ngiat lo maw? Tua hih pen minute 5 hun pen hi maw? Minute 3 tawm lo ahih teh minute 5 maw? Na lungsim na papite vaksak pah dingin level 1 hih pen ah ang sung maw? Ang sung. Ang sung. Hia nupi in ah Jesu a ding. A tat kei leh zong nget thei lai maw? Okay, ready? One, two, three, go. Level 1. Lungsim puak zia maw. Minute 2 le lang om lai. Minute 2. Cian lai. Nangte nupite te. Lawmte van nu lai maw. Gen nge, mama. Lunboi, Lunboi. Ina na gen ngam lo deuh tua na sun ziahziah ding uh ahi. Cin na deih dan khawng na om le na gualgual ding no. Minute 1 le lang om lai. Tung bek kah tak dan thei ding ta maw, a hang i theih ding tuk bia. Level tawh i lian. Minute 1 nei lai. Pen kua pan pan, a laizang pan. A laizang pan. Ka lai pan le. A laizang pan i. Pai le. En to di tai level. Khutbetna tawh muan ei le guai. Level 1 a om papi khat pen kiphasak, mi thusim lo. Ngian, ngian maw. Kithuneihsakna tawh zingvai hawm. Lian maw. Na khat limlim pen a hoih lam mu masa lo ina complain. Ina phun, phun den maw, papi a theisa. Kiliansak. Ina ama thu bek thu sa ina angsung khual maw ama Jesu kei a hi cih cianga amah pen he. Tax return ngah le a zite lam le ama lam koi ci khen ne tam maw. Ina level 2 a om papi pen bel kiniamkhiat ngiat maw. Ina a awte limlim zong aw dam, aw nem zat dinga hanciam. Ina a zi le tate khual, ta ciang Lai Siangtho sim hun nei den maw. Lai Siangtho sim hun ka cih cianga up ama zingsang nai 9 hi le Lai Siangtho sim hun hi ei ci innkuanpihte nangawnin theihpih. Ta ciang thunget hun zong nei den. Pasian tungah kia na khempeuh ko den, thu khual, thu dawnin a lungduai. Tua teng hinte ko a. Na sia guai, khutbetna pe ni guai. Hi dan ang kimu siset hi lele guai, level 1, level 2. Lawmten khen haksa kei uh ei. Ok, tun papite hi suak lai, nupite na, tua tun papite maw. Tuate nupite hi lele, ne le papite hi kik lele, dua le guai. Tun damdam a dente break time khawng la leng tua suang suak behbeh lai ni. At behbeh thei lai maw. Hih pen bang hiam cih leh ei i cialpi i bawlna i purpose ngimna pen hih teng ahih ding kisam e. En va ngai pongin, tua kei leh i siate upate nong samsam in cin a na huai cih tawh hi peuhmah lo. Ei koi ciang tung dih hiam cih maw. Ahi ve, lungdam hang ei. i phut khak ngei om mel kei na. Gen bak sese. Zingsang tho nai lo hi phot lo dia maw. Lukham zong, lu zong hong nai lo. Tua teng na sem o cih hi phot lo dia mate. A meng pia maw. Tua pen Jesu kei a hi a ci pawl maw. Jesu zong a pei maw. A pasal zong a pei, okay. Amah lutang in ah pa hi cih khat ahih ciang ah maw. Amah a ngawng ahih ciang ah hei thei lo dia. A pa zong pei, Jesu zong pei. Tua ciang ah a nik sawpsak ta leh. Mate. Diaper zong paisak. Tua teng a man ciang mun phiatsak lai maw. Kuang sawpsak an kithuksak hi lo dia mate. Tua ciangin ah sum thalawhte khasum khawng a ni thei mahmah maw. Bangzah hiam ci mahmah lo dia. Ina, tua ciangin ah, innkuan sung vaihawmnate ah, a pasal lamte sang, mate, kei a lamte ah. Tua khat, hin cin ah, tua khit tak ciangin ah, kikhop ding sang, mate. Kikhop ding sang inn lam hawh ding kin zaw cih khawng lo deuh. Zi pai ding khawng mate. Puan et ding khawng kin zaw cih khawng hin cin ah. Tua khit ciangin ah ngap khomkhom ah an huan sang online khawng uk zaw maw. Ina online pan ah mi hoih nading gen hi lo in mi gen sia hi lai lo dia mate. Tua teng pen Jesu kei a hi a ci lamte hin te maw. Ciang kei Jesu a hi ing a ci lamte ciang. Tho phet in ah Topa tungah lungdam ko in ah, hih i nuntaknate Topa hi cih leh sun thapai a ding ki-apna tawh nungta ci ni maw. Tua ciangin ah na khempeuh ah a piang bangbang pen phun se lo in ah telsiam mate. Ina a pasal lumlum ta leh aman an huan veve hi lo dia maw. A thawh ciang niangtui ding bawlsa koihsak. A pasal vai kuante, khausuai chauh tawh kuansak lo maw. Tate kiang na pa phawng kha nuteh ci hi lai lo dia. Kidawm vo na pa phawng kha nuteh ci maw. Tua hin cin ah, tua ciangin ah, a pualam pan a a puak thu hoih lote a pasal kiangah tun ngei lo maw taw. Mite kiangah gen khia ngei lo, mite kiangah thusia gen ngei lo ci hin cin ah. Tua ciangin ah mite tungah zahtakna pia thei maw taw. Itna nei in ah khual in ah hehpih thei. Cih tua hi hen la hi leh. Tua ciangin ah na khempeuh ah lungdam ko in ah pahtawi siam hi cih mate. Tua ciangin ah mite pen kaihsuk sang, aisa dan sang maw. In ah lapsangna puaktoh nading lamah pantai in ah kaito thei zaw, lamhilh thei zaw hi cih mate. Tua ciangin ah a hun neih khempeuh ah a tamzaw Pasian tawh kizopna Lai Siangtho sim in ah mite adingin thu ngetsak in ah kipiakhia hi cih maw. Tua teng nu hoihte gamtat zia hin cin a pa ma hih lamah pen a san ahih ciang ei lamah a san i zat leh bang kici ta, a kihawl khete mate. A kihawl khete maw. Kihawl. Fire hi mai lo dia mate. Fire maw, hih lamah te pen. Hih lamah te a kuang. Hih lamah pen teng higher. Higher. Fire le higher. Ci ni ei tua teng ci ni mate lungdam ei. Thupi ei na sia ei guai. Level 1 le level 2 bel kician mah mate. Level 2 sen a nungta nuam teng khut lam. Hi tai va tun, tua a leng to ding maw, step 1 pan step 2. Tua hang a, tentan i kah le zong, i kahna a hang i theih ding thupi e. Maw, kum sim ah, khat hih leng hoih ding va cih miaimuai pong hi lo in, bang sen a nungta ding ka hiam, sawltak Paul uh i sen. Amau zong haksatna tampi tuak napi in bang dia, amau na zo, na lungdam zo. En tawm khat tuak in bang dia, puk pahpah mate. Tua ciang tua dinmun. Ok, tun nupite khutbetna pia leuleu ding e guai. Nupi 2, WM2 hi tai maw? Ko nupi lam pan papite mate. Zingsang hi leh, level 1 a mate. Pasian sungah a nungta nai lo mate, Jesu honpa bek sangin a nungta lote ngamtat zia ci ni level 1 pen. Phone en maw. Ciang a lungkim om lo maw, phunphun thei maw. Ciang tua khit cianga Pasian thu masa lo, news khawng, thu le la, thusia lasia teng en masa maw. News khawng nak en mahmah maw. Lai Siangtho cianga la ka mit in zo kei ci maw. News bek en nuam kei maw. Tua khit cianga huaiham bang na khempeuh ama ding thu bek a lutsak nuam maw. Kei pasal hing, kei pa hing ci lungsim khat maw. Ciang tua khit innkuan sung ama thu bek mah vaihawm nuam maw. Zite tate bang lungsim om ci en masa lo maw, ama lungsim bek mah, bang ang ama ngaihsutna bek mah, thu bek mah hisa maw. Ciang level 2 a papite pen bang ci hiam cileh, zingsang a thawh pan kipan Lai Siangtho simin ah, zi le tate pen Pasian thu tawh thu ngen khawm masa mate. Sangpai ma hi zong, nasep kuan ma hi zong thu ngenpih in ah Lai Siangtho simpih mate. Cianga tua khit cianga, hi tengah ko bek a suk ngeingai maw. Nimbung khawng pai ding om le zong, nimbung hi zong innsung vanzat teng cih pen ei numeite hih theih loh tampi tak om e maw. Tuate khempeuh pen, bang cinga, Jesu i itna tawh ci ni, zi le ta tung itna tawh nimbung khawng paihsak, ciang puansawp ding a ngik theithei pen hong huh ci ni maw. Ciang naupangte zong na nga bek hi kei ci lo in ah mate, Pasian hong piak i tate hi ci-in an khawng hong piakpih ci dan maw. Ciang tua khit cianga bang ci, thu le la khawng om le zong, no thu bek hi kei, ken ka ngel bek kei ci lo in ah mate, aw le, ci-a zi le ta i idea, thu le late pen aw le ci thei pahpah e maw. Aw, okay ci dan a mate, aw le hong ci thei pahpah maw. Pasian sunga nungtate. Ciang tua khit cianga, bang hi a, nong, aw, nang thu khat poi le, aw, nang zong hong ngelpih ve mate, nang thu zong hong la in ci dan, tate na thu mate, nang i idea teng pia in ci dan a maw, hong ngen thei maw, tua dan a ngen thei. Cianga tua khit cianga puansawp khawng bang hi leh, en pen puansawp in ah innkuan a i kisawp ci ni maw, tua pen Pasian sung nungta lote le numeite a di, ci ei Zomite dekdek bang, inn nasem khempeuh pen numei sep ding bek ngaihsun maw. Tua bang ngaihsun lo-in ah Pasian sung nungtate, aw, hih khawm ni ei. Gentehna bang a ngik deuh teng le ken hih ning ei, a zang teng hi leh, mate nang hih thei dan ci dan a maw, hong hih siam ci dan khawng. Cianga, tua khit cianga hih pen innsung nasep ding khawng hi leh zong tung i ngia lo a mate, sep ding omte khawng zong in ah hong hu, vuante khawng bang cinga, vuan sung sing khawng ci dan mate, vuan sung khawng zong puahpih ci dan khawng. Cianga van ngikte khawng zong om le zong ei lik zawh loh ding mate, hong phal lo maw, hong puakpih. Tua pen Pasian sungah a nungta, Jesu itna a theite pasal cihna maw, level 2. Tua teng hi, lungdam ei. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o, na sia mahmah ei. A lai sai. A tomin a gen leng maw, siam thei mahmah uh ci ei guai, matza vive hi lian ei. A tomin a gen leng bang hiam cih leh, sawltak Paul le ei i kilamdanna pen bang hiam cih leh, haksatna a tuak veve. Ahi hangah bang ci, amau na pua zo, na nawk zo, a hang bang, amau i mitsuan pen Jesu Khazih na hi den. Ahi hang level 1 te pen, amau i mitsuan pen Jesu Khazih lo-in, kei cih khat om ahih ciang, kei i nopsakna comfort zone kici in ah, kei i nopsakna khat hong kilakkhiatsakna le vik ding cih lungtang kinei e. Tua hi ciang tuni in ah, sawltak Paul i nuntak zia le ei i nuntak zia a kilamdanna pen, dena hih teng khempeuh a tomin a gen leng, hih takah pen bang om hiam cih leh, Jesu senthasak le ei a kisentha tuam e. Tua hangah tuni a khat hong gen pak ning in maw. Hih mun santakah nidanga i gengen, i zakzak pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih, Pasian gam le dikna bang ci, masa ci. Tu-in ah masa cih ken deih lo zaw in ah, masa cihna hi lo zaw in, bang a cihnopna hiam cih leh, Hebriate i concept le Topa Jesu i gennop bulpi ah pen masasak cih ciang bek hi lo. Bang na hi hiam cih leh, na khempeuh ah center a bulpi ah koih cihna maw, sawltak Paul in ama dih cih takteh hih na hi. Hih mu thei tak hang mate guai, i mu thei maw? Ok, i mu thei leh gen ning in ah, nidanga pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih bang ci, masak ding ci. Tua ciang zingsang tho na hih ciang bang ci, Thu ngen. Masak maw, masak lo? Masak ci ni. A thu ngen lo zong tampi tak om, Lai Siangtho sim lo tampi, Lai Siangtho sim ci ni. Minit bangzah sung bang hi ding? Minit 5, minit 10 ci bang mai ni maw, minit 5, minit 10. Jesu masak maw, masak lo? Masak nai ve. Ai hang, tua minit 10 khit teh bang nai ta, na lawmte tho nai lo. Tho nai, Jesu tawh na kizopna bang ci? Man khin. Jesu man khin ai cia kua leng tung ta, kua hun tung ta, nang hong hi ta. Tutan ve bang de tho lo no, lawmlawm. No, hi ci na ua cina, nang i, dena i cih mah banga, a Jesu masak hi nai cianga bang ci, tun kua hi ta, nang hi ta, kei hun hong tung ta ci kha de. Bang tawh kibang, meeting khawng nei ding bang le bang le Topa hong makaih nang, Jesu min tawh bang ci, ap masa ni ai ve. Ai hang ap masak khit takteh, a Jesu masak hi nai cia, tun kua deih nang hi ta, kei deih nang hi ta, i tel diam? Tun nasep pai ding bang ci ne, nasep pai ma thu ngen nai ve. Pasian masak maw, masak lo? Masak nai ve. Ai hang tun mawtaw set nu ci ne. Mawtaw tawh lampi ah na pai takteh bang hi ta? Mipuai ah traffic jam maw, jam lo? Jam, mawtaw na tam zihzih ai cianga bang ci? Na nasep tun dong hang nai ve. A hang bang, Jesu masak lo maw? Masak khin. Ai hang tua na mawtaw hawl laitaka, a Jesu hun bei ta, kua hun hi ta? Kei hun hi ta. Tua pana a kiman zel e maw. Tua cianga Pasian gam le dikna zong masa cih pen kikhekhia le. Ai hang a dang khat leuleu Jesu a masak bek hi lo. Thungetna tawh kipan ci ni maw, thungen. Thu a nget khit takteh bang ci, a thunget laitaka zong Jesu pen banga koih hiam cih leh center koih e. Tua hi cia thungetna pen khatna hi, thungen. A thunget khit teh bang ci, mawtaw hawl, inside the car. A mawtaw hawl laitak zong kua center mah na hi? Jesu center na hi. A an huan laitak zong bang kua center na hi? Jesu aih cianga hangsa huan nawn lo. I tel diam? Guai an huan zong thadah zel mah ei cih kawma huante pen Jesu masakin center koih nawn lo. Naukep khawng zong bang ci, naukem le zong bang ci, Jesu center aih cianga tanu tapate thuman hun, thuman loh hun nangawna, aw, Topa nong piak tateng kemsak, lungdam ei cia, Topa tawh phat kawma. An, ai tel le guai. Tua mah banga kuang sawp le zong bang, kei bekbek kisawpsak ci lo in bang ci, Topa lungdam ei cin. Hitakah a mitkham ah a center pen kua na hi? Jesu na hi. I tel diam? Tua mah banga bang ci, bill piak ding ciang zong bang ci ta. Bang bill om na ci ta. Tui bill om, mei bill om, inn bill om, mawtaw bill om, mawtaw insurance bill om, datsi bill om, phone bill om, numeite bang nik bill om hi zel. Amah a bang khat tawh bat la koi cianga nik bill pasalte theih lo a pia khiankhian. Food stamp kai in a tua na zuak la. Nung a kikhak sung bang buai kei lai maw. Ok. In, tua hi cianga tun hong gen ning ei maw. Tua break time i lak ma deuh inah Pasian gam le a dikna pen a masak bek hi lo dingin bang hi ding? Tua khempeuh pen center koih hi ding. Tua na tutdan nangawn laitaka Jesu a center hiam? Biakinn sung pai nangawn, i phone et nangawn Jesu in a deih diam? I phone etna nangawn pen Jesu in a hong uk nuntakna hi ta. Tuate zi le ta nangawn zong bang ci ta. Vok khat tawh kong leisa hi ci bang kingah dia? Ngah lo. Jesu in a deih diam? Aih cianga zi le tate tung. Tua hanga hih center cih maw, CENTRE maw, TER. Ei a dinga TER maw, bang khat a ding. British ta dinga TRE. Tua cianga Jesu center nuntakna i ngah masiah i nuntakna buai den ding e. Tun gentehna kikoih ci ni. Mi tawm pian le na heh suak e, heh guai. Ahi hang Jesu center koih lecin nuai Topa mu den naih cia a lawp nai ve. Worship team bang ai le zong bang hi ta. La taih ding. La taih dingin tua laitaka mi bang ci. Ong tung baih om, ong tung hak om e. Tua laitaka mi na focus leh na lungtom hun om ding. Ahi hang Jesu na focus leh lawp den ding. I tel diam? Tua hi cianga Jesu a masak ciang bek hi lo dinah Jesu pen bang hi zaw ding? Center koih ding. Tun Jesu ei lama masakten bang ci? Thungen masa, thunget khitte bang ci? Nupite han cih taka hang pawlkhat om e. Phun cih ta phun zong pawlkhat om e guai. Pawlkhat pen lawp tata pen nasepna khawng mi tawh kiteh lo khawng om e. Tua ciang na nasep takte ah ciangkhu nawn lo di tel diam? Gentehna second shift bang nasep leh first shift a ten siangsak lo ci ni. Na mante bang ci? Mi zong siangsak lote bang ci? Ken zong siangsak dah ning. Den mahmah cianga i tuibuk zat ding nangawn zong i tel diam? Na tuibuk zat laitak a nuai a lai kikesak e. Nang na lut a kele lai cia tawmna bang ci na zong tawm tuan lo paikhia. Tua pen Jesu laitak hi lo e. I tel dia. Kei hi bang khat sak hi kei ei. Tua lungtang khat e maw. Ahi hanga Jesu center ten bang ci? Aw, Jesu Khazih inah kei tanga hong si bek tham lo inah Pasian it ding, midangte it ding hong ci ahih manin kei tuibuk ka lut leh zong ka lut a, a siang lo ahih leh ka paikhiat takteh ka nunga hong lutte adingin thupha suak hen. Company zong na nasep takteh ka nungate adingin ah thupha hi ning. I tel diam? Mawtaw na hawl takteh zong bang ci? Lampi nang a bek hi lo ding e. I tel diam? Kei hangin ah mi tampi in thupha ngah ta hen. Amen. Pawlkhat bang pen bang ci ta lampi khawng ngen in ah kipia le nuam mahmah napi in amau pai takteh huaten ngen le bang ci? Pia nuam het lo, tua pen a nung khawng a zite khawng na hi. Hei, huate pia kei o, pia kei o, pai, pai, pai ci-in a pasalte khawng sawl sawl om lai e. Tua limlim pan a man nawn lo ta maw. Na pasalte tua ci hawlh thawh gawp lo ding. Ei sawvel om sam ken maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh tuni a masa penpen in ah tua break time i lak ma-in ah Paul i theology le ei theology pen bang? Ei a pen Jesu kei a citen bang centered, self-centered, angsung. Ahi hangin ah Jesu center koihten bang hiam cih leh kei Jesu ading cih pen a tutna, a khawlna, mi tawh kihopih dan Jesu in a deih tam ci-in uk den ahih ciangah tua pen a foundation man maw man lo? Man. Kitel a citeng khut lam dih ne guai. Tua hi ciangah tun dena i gen bang hileh zi le pasal zong nasep khopna maw? Hih takah a phone et laitak nangawn in ah zong hih pen ka hun zat dan Jesu hong deihsak mah hiam? Cia tua Jesu a laitak mate na khempeuh ah Jesu na laitak ahih leh hih a dangdangte khempeuh pen kei Jesu ading cih maw, Jesu kei ading cih bek hi lo cih tua hi in cin. Nek theih ding bangteng om phot zeze. A om bangbang nek theih hi lo lui a lo. Coffee. Ai ve, coffee deih den a, hua tengah self service dan in ei deih dan dan bawl ding maw. I pah lel in cin, hua tengah tuisa, nunuam in a hih dan hong hilh in cin. Tuisa so sak in maw. Den ciangin ah sang dawn kik ding kua teng, sang dawn a pai kik thei ding, pai kik ding teng, pai kik ding teng khat. A dang. Ok, khat, nih maw. Ok, dente sang dawn dingte dawn thei ding. Ina an ne ding pen nai bangzah ne ding? Nai 5. Nai 5 maw. Ok, nai 5. Ok, tua leh break time dan in i lak ma deuh ina maw. I lak ma deuh ina hih nupi group A, nupi group B, papi maw. I ciapteh tua hun masa lak panin ah nuntakpih ding hi om ei, ahih kei leh ka phawk thak hi om ei, ci ahi zong maw. Tua khat ta ahi zong, nih ta ahi zong gen un la, tua khit takteh thungetna nei in break time la ni maw. I sin ni ve nak tam lua kisa, bang tawh kipan, exercise tawh kipan maw. Nai lang na kau leh nai lang sunga nuntakpih ding om pah ding. Nai 1 na kau leh nai 1 sung manpha ding. I khantawhna ding. Ok, hi pah uh leh group A te om na hiam? Gen uh leh. Hei ciapteh khat hi ziau lel tam sau zong gen kul se lo. I kei tepteh khat in Jesu a dingin ka nungta ding hi, cih ci. Amen. Khut beng Topa pahtawi ni, tua hi ziau pai. Ok. Ok. Naniang. Kei ka theih thak, ka theih thak ka nuntakpih ding. Jesu pen kei a hi lo in a, kei pen Jesu a hing cih pen maw, a thakin a tel mahmah ing ei, ka lungdam ei maw. Amen. Na sia luai, Topan thupha hong pia hen o. Zanai, zanai i gen lian maw. He, tua tawh thupi ei. Gen lai guai papite. Sia khat mahmah zong om kei na cih leh nang break time la lo ding, kei tawh tukhawm ngiat a. Counseling la lai ding. Lawmte cih dan. Mau peuh. Hi photphot ei guai, khat peuhpeuh lawmte ci ei phial zong phamawh. Ei kam pan a pau ding thupi. A masa khawng. Nuniangte cih pen mah hi kei a zong. Jesu kei a le kei Jesu a ci tua. Amen. Lungdam ei. Na sia, oh, papite nih i se maw. Na sia lai, gen lai maw. A dangte zong na om lai le, kidem lai ne. Tangval lai sia. Oh, tangval maw. Ok. Tua, Pasian gam le dikna zong masa na cih pen. A tamzaw sia teng kigen gen napi na bang hi a. Nausat tuai ding kigen lo e. Tuni na gen lian pen ka bang cia. Ka suapi pia ka ngaihsut sut ci ni maw. A bang dan, tun um a bang ci ding hia tun, tua dan a kigen pong in a, i kalsuan a ning gen lo e. Cia ei bil kinei na kisem ci ni a thu a. Tua ciang a, na sia bek usa pe dan a kigen, i kigen, i zak cia i tha nem e. A yang tua dan na gen ciang men, oh. I nasep laitak zong Pasian. Iya, tua ka ci ciang Pasian thu gen te na gen ciang pen. Tua dan khat, a nausat tua khat gen thei leh, i kalsuan ding nuam e, tun tua dan ka zak cia, oh. Pasian in ka lunggulh hong pia hi, ci, kei bang tuni tua na ka ding ei. Amen. A yang nasep gimgim hi lo, ka lusuk kong suak kei. A yang tua na gen bel, puaksak lak lian e. Amen, hi lo ai. Ka cih ciang, nidang pek a zong, ngaihsun sun, a yang zong thei tuan lo e maw. In tuni bel, hampha kisang, i na gen khempeuh. Pasian thugen tampi om la, a yang na gen pen something different e. Kilamthangna tampi ngai ing ci tuang thei nuam ing. Amen. Hi luai guai. He, en pen khat veivei bang ci kha hiam cih leh, no nasep bekbek focus ci lo zong, na nasepna ah Jesu in sem leh a koici sep diam? I se ciam maw? In mi khat tunga na maitai bekbek zong pen bel, tua pen Pasian nasepna hi pah in, Jesu centered nuntakna hi pah e maw? Mawtaw na hawl takte zong, naukepte zong, pawlkhat pen Jesu a laitak lote in bang ci a, naukepte awng lala e maw? No bang ci no, no teng mahmah nong gimsak, hong hehsak, a bang no bang ci a, a taktak a, a ta deih pen kua? Ei mah i ve, kua i ve. I tate no sung pan hong suaksak a ci hia? Ci lo e, i tel hia? Ei mah in Topa na thupha cia i ngetnget ahih cianga nong hehsak ci lala se lo din bang hi ding? En i pattah dia kisam hi lel e. Amen. Tua cianga Jesu laitak nuntakna i cih pen Jesu center hi tenah nasep na kuan laitak zong, aw, Jesu in hih dan deihtam, hih dan deihtam na cih nak leh nang pen tua pen Pasian nasem hi ngiat maw? Tuni-in ah hong gen nuam ing ei. Daniel i cih pen kigengen ahi ve. Daniel a cih pen ko dan a pastor hi tuan lo. Daniel pen kumpi nasem ahi ve. Ahi hanga ama sep khempeuh ah Pasian laitakin Pasian deihna ahih cianga tu dong thugente gen hi den. Joseph i cih zong siampi ahi a, hi dek lo ahi ve. Mi nasem, a lotama, a lotama sanga a suk zaw lai bang khasum ngah lo hi lai ve. Ahi hanga tua nangawnah Topa deih loh teng sem loinah tua Pasian a laitak cih maw, a masa penpenah Jesu Khazih gumpa hon paisan khit denteh, zana i gen tawmkhat Jesu honpa paninah koici dana level kahto ding cih maw, tutung pen a level, a level, a level a Topa hong hopih teng a kigento ding ahih maninah hong kilamdang mahmah ding. Tua ahih manin siate hong sawl peuhpeuh thadah e, ut khang e, cici lo dinah hi mah ei ci khiat khiat din sem pah ding. Bang hi tai thubulphuh pen nasep ngei lo khat, na ngah ngei lo khat na ngah nop le bang ci ding? Nasep ngei lo khat sem, tuni a hampha hi ta maw. Biakpiak mitsi pak ni le guai. Tuni-in ah hun masa ah mate, Topa Jesu kei a dingin hong si hi cih za a za sang hang a, tua mah bangin ah tua level ciang hi loin Jesu kei tungah hoih lua mahmah ahih manin Paul uh mah bangin ah kei zong Jesu a dingin nungta nuam ing. Pi hihna tawh, pu hihna tawh, pa hihna tawh, nu hihna tawh, u hihna tawh, nau hihna tawh, tanu tapa hihna tawh Jesu a lungdamsak nuntakna nei nuam i cih teng khut lam ni. Topa lungdam ung, hih khutte na mu hi. Tuni-in ah ka cialpi bawlna uh, thungetnate a mawkna suak loin, aw, sum le paite a kipan Topa sumpi piaknate a mawkna suak het loin, sepna bawlnate a mawkna suak loin, tuni-in ah ka level uh hong khangsak a, hih level tawh ka khantoh tak uh ciangin leitung ah ka tuah khak uh haksatna khempeuh sawltak Paul bek a nawk zo ding a nang deih hi lo a, ko zong a nawk zo ding nong deih mah bangin tuni mimal kim ciat level 1, Jesu kei a ding panin kei Jesu a ding ci-in nangmah hong lungdamsak nuntakna, Pasian gam le a dikna zong masa, Topa in a uk nuntakna, Pasian gam Topa in tavuan a lak mah bangin mimal kim tavuan laksak in, break time sungah Topa nangmah in a thupha hong pia inla, ka nek ka dawn ding khempeuh zong a bawlte, a piakhiate tawh thupha om ta hen. Topa Jesu min tawh lungdam kong ki-ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Tun